Халил Досмухамедов атындағы Атырау университеті мен Атырау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектептері арасында осыдан бірнеше жылдар бұрын меморандумға қол қойылған. Енді сол меморандум аясында бізде жылда университеттің 4-ші курс студенттері, 3-ші курстың студенттері де бізден практикадан өтіп жатады. Осы жылы математикадан, қазақ тілінен, ағылшын тілінен психологтарымыз бізде мектептен стажировкадан өтті. Мектептің қызметкері Қазбек Газизұлы университетте педагогикалық шеберлік бойынша да өзінің курстарын жүргізіп, сол курстар сәтті аяқталды. Бүгін сол курстардың нәтижесі бойынша болашақ мамандарымызға сертификаттар табыстадық. Болашақта университет түлектерін өзіміздің мектеп қабырғаларында көргіміз келеді. Қазіргі уақытта бізде вакант орындар бар. Бүгін сол вакант орындарға біздің практикадан өткен студенттерімізді шақырып отырмыз. Бүгін қолымызға сертификаттарымызды алып жатырмыз. Осы мектептің ішкі тынысымен танысқанымыз үшін, білікті педагогтармен тәжірибе алмасқанымыз үшін өте қуаныштымыз және алдағы уақытта осы жақталған білімімізді пайдаға асырамыз деген үміттеміз.